Qellun, tilawin tid yettlawin. Rnu-d ar da. Ar dagi, ar dagi. Dayen, dayen, d nnuba. Rǧut ad illet. Awi-d ar da. Aǧeḥḥa. Ttnadiɣ ɣef yiwet n tektabt, ḥwaǧeɣ-tt aṭas. Meɛna ak-d-iniɣ ttxil-k, gar-aneɣ kan. Ad iṭṭef Rebbi sser. D acu d tektabt? Taktabt-agi tettmeslay-d ɣef usefsex iḥeckulen n ccix Qays bnu Qays Lqeccac. Isem-is tektabt-a? Isem-is, qqaren-as Ɛalam Lǧunun wa Wahm Lmehmum. Nnan-iyi-d telha, ad iyi-tenfeɛ. Ur sɛiɣ ara. Meɛna sɛiɣ tiktabin n tfelsafit d ulawi d ttarix. Ih, tigi d acu ara xedmeɣ yis-sent? Tessafeḍ ar walbeɛḍ deg yemrabḍen. D acu sɛiɣ yiwet ẓriɣ ad k-teɛǧeb. Ḥalawat lkalam fi rasail lɣaram. Yelha wagi, akken yeswa ad t-awiɣ. Sers-it da. Urar-it dagi axir. Ala ɣer dagi. D waki d amkan-is. Turareḍ kan. D acu a Ɛisa? Ulac, ad ttmuquleɣ kan. Ulac akk acu k-iɛejben deg waruj-agi, ha? Sɛiɣ aṭas n tektabin. Ɛulum Lhind, Al-Andalus Ḥaḍara wa Manara, ha? Ah, ad k-iniɣ ṣṣeḥ. Nekk aql-i wehmeɣ amek i ssawḍen ad arun annect-agi irkul. Win ur neɣri ara, ad iruḥ ad iɛelleq iman-is axir. Ayen ara tɣulleḍ ddunit s txenfuct-agi-inek? Tiɣeṭṭen n tessit ur ɣrint ara, ur ɛliqent ara iman-nsent. Nekk d tafunast! Ḥaca, ur k-d-nniɣ ara d tafunast. D taɣaṭ balak. Nekk d taɣaṭ. Ala, ḥaca Ɛisa, ttqeṣṣireɣ kan. Terriḍ-iyi d taɣaṭ a Ǧeḥḥa. Akka, nekk d taɣaṭ a Ǧeḥḥa. Wellah ma rniɣ ula d dqiqa dagi. Ur ttuɣaleɣ ara. D azal, ur d-iwwiḍ ur d-iceggeɛ lqeḍyan. S yixef n yemma ad d-yaweḍ ad yečč aɣrum d aḥerfi. D timerɣiwt i ixuṣṣen. Rǧu, aql-iyi-n, rǧu. Ṣber. Alammi d tura, ha? A Lunǧa taɛzizt, ṣbaḥ lxir. D acu i teḥwaǧeḍ? Deg uxxam i yella Ǧeḥḥa? D acu i teḥwaǧeḍ ɣur-s? D lḥewwas i t-yeḥwaǧen. Ayɣer mačči netta i d-yusan? Ǧǧiɣ-t-in deg wusu yuḍen u yeḥwaǧ-it ɣef yiwet temsalt. Ɛni ur yelli wacu tṣewwa? Tusiḍ-d ad tnadiḍ ɣef wergaz-iw neɣ ad tesfeqdeḍ taccuyt-iw? Ay ur teqqden annect. Ala a Lunǧa weltma, mačči d aseqnunej. U d acu ddeqs-aya ur d-sraḥeɣ rriḥa n lmakla ɣur-wen. Nekkni ayen ittewwan akk ikkes-aɣ-t-id ṭṭbib. Ǧeḥḥa yuḍen taɛebbuṭ-is. Daymi. D acu tettettem ihi? Ayen ikteb Rebbi. A Lunǧa weltma, nekkni d lǧiran. Nečča akken tagella d lmelḥ. Ma yella kra teḥwaǧeḍ a taɛzizt, taseɛdit atta da. Ad am-ibarek Rebbi. Ur ɣ-ixuṣṣ wacemma, ḥemdullah. Teẓriḍ ur yerni ḥedd tamara a Lunǧa. Ur tettu ara mi d-yewweḍ Ǧeḥḥa tiniḍ-as. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Ruḥ ad ig Rebbi ur tewwiḍeḍ ara ɣer yiwet tzermemmuct. Teẓriḍ, ass-nni kan yiwet tdellaɛt gar lɛumma-s. Lukan am nekk, teẓram ma s-nsečč akk tiktabin-is i Ǧeḥḥa, u netta ad t-nwet d timcelḥin. Nekk tiktabin-nni, ad s-tent-ssefsiɣ. Sel-d. Rnu-yi-d tlata tdellaɛin ɣer uḍellaɛ-agi, meɛna fren-iyi-tent-id. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad tent-tesserɣeḍ? Tebdiḍ tettxelxileḍ, ha? Amek ɛni tuɣaleḍ ur tferrqeḍ ara gar usefsi n ddheb d tmerɣiwt n tewriqin? Ih, ur iferreq ara gar twerqtin n tektabin akked twerqtin n ddheb. Ala, nniɣ-awen-id ad s-tent-ssefsiɣ. Teẓram ayɣer? I wakken ad xedmeɣ yis-sent timengucin uḥelyiw, ad s-tent-ɛelqeɣ i uɣyul-is. Limer ad d-ɣlint tektabin-nni gar ifassen-iw, teẓriḍ d acu ara xedmeɣ yis-sent? Ẓriɣ. Ad tjemɛeḍ tiyemmusin, ad tẓeẓẓeḍ ɣef tikkelt. Ala, tɣelḍeḍ. Kečč fren-d ṣṣut d imeẓẓuɣen-ik. Nekk ẓriɣ d acu. Ad ddmeḍ tiwerqtin irkul, Sakin ad n-tfeṣleḍ d aserwal. Ala, ala, d aqendur. Ad s-tṣeddqeḍ i Ǧeḥḥa asmi ara itub. Ad s-feṣleɣ lekfen axir. Ax ay aqcic, ah. Sani, sani, sani ara truḥem? Iḍellaɛen-agi? Awi-ten-in keččini. Nekni tekkes-aɣ-tt tezmert. Kečč aql-ik annect uɛejmi. Allen-ik deg rnu ayen twalaḍ ad irnu. Awi-d rrangilla-nni ar dagi. Attan a sidi. Ṣaḥit. Teẓram, mačči d aqeddac-nwen kini, ah? D takit. Ah, qqim tixreɣ, d acu tettqlileḍ? Tura lqeḍya neqḍa-yas-d. Ih. Ihi nemsefham. Ahaw tura. Nekk aql-i yid-wen ay arbaɛ akken tebɣam akken. Ah, nekk ur qbileɣ ara. A leḥlu, acuɣer akka? A lukan ad yesɣer aqerruy-is ur iqebbel ara. Ayɣer tesfilliteḍ ur iqebbel ara? Yerna akal-agi ur t-ixeddem ara, ur t-issekruy ara, ibur yeqqim akken. Rnu tagnit attan teḥres fell-as, ɣef waya ur walaɣ ara yezmer ad ɣ-d-yini ala. Lemmer ad yagi, yezmer ad yagi. Limer-agi-inek xas kkes-it, teẓriḍ ayɣer? Ma yella yugi, yella ttawil swayes i nezmer ad t-nqenneɛ. Ssneɣ-ken. Ssneɣ-ken tzemrem. Awi-d, awi-d ad nexreɣ ad ɛemreɣ aqerruy-iw, awi-d. Yya-d ay aqcic. Ruḥ awi-yas iḍellaɛen-agi leḥwas. Yallah. Azzel. Azzel, azzel. Ɣiwel awi-d lkas n waman. Terkeb-it txenna. Azzel uqbel ad d-yeddu leɛmer-is, ah. Ur ttagad, ur ttagad, tura s-yekkes. Argaz atan ffɣen-d warquqen-is, qrib ad ifak deg-s nnefs, ad k-iqqar ur ttagad. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ccafuɛa, ccafuɛa, ccafuɛa. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ccafuɛa, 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 ccafuɛa. Aha kker. Err-d nnefs, err-d nnefs, aha, ur ttagad. Nnig wul-ik ay tt-id-tefkiḍ, ah? Ula d times, ula d times tɣurreḍ-iyi-s. Ɛeslama a Si Ṭaher. Anda akka tettazzaleḍ s wannect-agi n lxir irkul? Semmeḥ-iyi a Ǧeḥḥa, aql-i ɣeṣbeɣ. Ttedduɣ ɣer ssuq ad zzenzeɣ lɣella. Ssuq yefra. I lɣella-k ma ur tt-tezzenzeḍ ara, tugadeḍ fell-as? D aɣyul-agi i iɛeṭṭlen. Ur ufiɣ ara win ad d-iɛiwnen. Ulac akk win mazal dinna. Win iṭṭsen ar azal, ad ikker ad ittazzal. Anda ara tt-ǧǧeɣ? Yerna yebɛed wansi d-kkiɣ. Aɣyul-agi yeɛya, u nekk kifkif. Iyya ad tedduḍ yid-i s axxam. Ad testeɛfuḍ kečč d zzayla-k, ar azekka ad d-yefk Rebbi ttawil. Haya, tebɛ-iyi-d. Err, err. Awi-d zzayla-k ad teddu a Si Ṭaher. Aya, aha, qḍeɛ-iyi-d. Iyya a Si Ṭaher, iyya. Ɛeddaɣ-d ar ɣur ṣṣbeḥ-agi. D ayen d-nas uqemmuc-is. Ẓran-t. Ǧeḥḥa meskin iṭṭef-it yir aṭṭan, a ɣ-inǧu Rebbi. U nettat lemmer ad tt-twalimt, si laẓ amcum teqqel am lxiḍ. Meskint Lunǧa. Meskint, ad tt-yesken umeskun, ncallah. Argaz-nni, argaz-nni ameɣbun, d nettat i t-isderwcen s iḥeckulen. Daymi la tettxelliṣ tura ddeɛwessu-ines. Teẓramt neɣ ala? Wellah ar d ad txelleṣ di ddunit uqbel ad taweḍ ɣer laxert. Ssneɣ-tt mliḥ. Seqsimt-iyi-d fell-as, ad kent-id-iniɣ. A ɣ-d-tiniḍ lemmer ur kem-nessin ara. Anda akka i tessneḍ akka? Aha kan ṭra, d acu akka tesliḍ fell-i? Hder d acu yellan. Ad nemsefham si tura, uqbel ad naweḍ ɣur-s. Yerna yiwen kan ay iheddren yid-s, ha? Wagi mačči d aɣbel, d nekk ara s-ihedren. Acuɣer d kečč? Meḥsub imi-k d tamemt i d-isufuɣ. Yessufuɣ-d ula d ddheb a si, mačči ala tamemt kan. Fket-aɣ lehna di leɛnaya-nwen. D nekk ara ihedren yid-s. U s Rebbi ncallah ad t-qennɛeɣ. Ayɣer d kečč? Ad ihder bu lkettan ad isusem bu ddheb leḥmali, neɣ amek? Alallu. Tura nuɣal nettemɛayar. Arǧu ad rseɣ da. Acrak yid-wen d leḥram. Acu tettqelliqeḍ iman-ik? Awal baṭel. Wi tufiḍ ad yeshenṣel. Wellah ma rniɣ lqedma. Ḥbes. Oh. Ha. Myeččet tura ma tebɣam ad temyeččem. A wlidi, rju. Ad tig Rebbi ur tewwiḍem ara. Ruḥ. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dayen, hennit-aɣ, ah! Yiwen ad ittnazaɛ ɣef uqerruy-iw sya, wayeḍ ad ittnazaɛ syihi. Dayen, ɛyiɣ deg-wen, ɛyiɣ deg uxxam-agi. Ẓra, ad iyi-thennim, neɣ ad cerrgeɣ lqecc-iw, u ad ffɣeɣ lexla. S leɛqel a Taseɛdit. Nekki d Taseɛdit, iban fell-i. Ayɣer? Nekk uksaneɣ. Yak wagi d tikci Rebbi. Aṭṭan. Ulac win yezgel. Tuɣeḍ Ǧeḥḥa. Ruḥeɣ. Teẓriḍ a Lḥewwas, Ǧeḥḥa d aḥbib-ik d ṣṣeḥ, meɛna ur walaɣ ara ad d-yas. Ayɣer? Ula d netta atan d amuḍin. D tameṭṭut-is i yi-d-yennan, ah? Lemmer ad n-teẓreḍ a Lḥewwas, yenɣa-ten laẓ. Bedden ɣef iqcer n weɣrum d waman. D ṭṭbib-is yugin ad yečč. Yesɛa yir aṭṭan deg uɛebbuḍ-is, a ɣ-inǧu Rebbi. Wellah. Ɣef waya ihi ur d-yusi ara yiẓar. Susem, ad k-d-ifk Rebbi ugam, ncallah. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Iyya da, iyya uɣal-d akken ad nkemmel abrid-nneɣ, ah! Berka d acu teṭṭfeḍ di tɣennant? D acu akka iḥseb iman-is wihin-a? D acu akka iḥseb iman-is? Sel, tamsalt-agi teɛna-yaɣ irkul. Axaṭer akka i s-nxemmem lwaḥid. Ɣef waya ur ilaq ara ad ixaṣ yiwen deg-neɣ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli d netta i ilaq ad ihder yid-s, akka? D netta neɣ d nekk neɣ d kečč kif kif. Ṭṭef. I tuččḥa ayɣer? Ɣef wawal tesseɣliḍ-d igenni. Yak nekkni d atmaten i nella. Ayen i k-iḍurren iḍurr-aɣ, ayen i ɣ-iḍurren iḍurr-ik. Akal-agi ma nuɣ-it ad isemɣer tagmat-nneɣ akter. Ass-a nebda-tt akka, sya ar azekka ur ẓriɣ ara nekk, ad tt-iwqeɛ rrṣaṣ. A Laṭif, a Laṭif! Tixer ur ɣ-sfillit ara i ccer, ad nerbeḥ fell-as ncallah, ad netneɛneɛ ugar n wakka. Hih, i Lḥewwas, anwa ara ihedṛen yid-s? Anwa ara ihedṛen yid-s? D keččini ay aḥeddad n wawal. Yak qqaren bu yiles medden akk ines. D tidet-ik neɣ tettkellixeḍ? Sebḥan Allah ay ameddakel. Kker aya. Nesɛa ccɣel ara yettraǧu deg-neɣ. Ma yella ur nɣawel ara, atan ad sfungen fell-aɣ. Teẓriḍ mi ara tebduḍ twezzneḍ lehdur-ik akka, tessagadeḍ-iyi. Ur ttagad ay aḥbib. Ur ttɛanad ara bu yiṭṭenfiren-inna, bu leḥnak uḍebbal. Walit kan, walit. D ajḥiḥ, d ijeḍ. Ca, ca. A Si Ṭaher, rju dqiqa kan, tura ad d-uɣaleɣ. Ruḥ di lɣerḍ-ik. Afus-ik ideg i tettwaliḍ, ad wteɣ yis ramul ad t-sseɣliɣ. Sṭebṭeb s uqerruy-ik, xuṣṣent kan wacciwen. Asṭebṭeb s wayen bɣiɣ, aql-i berraɣ deg, qader iman-ik axir-ak. D acu? Ad ɣ-d-tawim diɣ imenɣi-nwen ula ar dagi? Aya berkat-aɣ, nusa-d ad ncewwel argaz zdat tewwurt-is neɣ? Rẓ-itt, rẓ-itt, rẓ-itt ay axir, yak. A wagi d asṭebṭeb lɛesker wagi. Awer tt-iqedder Rebbi ma yuḍen wergaz-agi kečč ad s-tkemmleḍ. D ayen ad yemmet si lxelɛa. Anwa akka d-isṭebṭuben? D nekkni. D anwa kunwi? Amek akka d anwa nekkni? D nekkni. Nekkni d ttejjar n temdint. Nusa-d ad nẓer Si Lḥewwas. Nesla yes yuḍen, nusa-d ad t-nẓer. Nekkni am iẓerman deg uɛebbuḍ n wemdan. D tidet nettnaɣ, meɛna tin n baṭel nettwali-as ula ar Sidi Rebbi. Yerbeḥ. D acu i d-igren tura iẓerman? Ccwi ur d-ikemmel ara, tili ad d-yejbed tasa d uḍiḥan. Amek, teqqleḍ s ifassen-ik d ilmawen am leɛwayed? Ulac d acu tessewweḍ? Yella kra d-tewwiḍ akken ad ssewweɣ? Ur tqelliq ara. Ssuter-d d acu tebɣiḍ, ad d-yaweḍ s zzyada. Amek, ɛni ad t-id-tɛezmeḍ? D taxatemt n Sidna Sliman i d-yeɣlin deg ufus-iw. Tura ad d-uɣaleɣ. Kker, kker sya, ruḥ ar dihin, kker, kker. Aha. Ruḥ, ruḥ. Anwa i d-yesṭebṭuben? D Ǧeḥḥa? Ala, d ttǧar n temdint di tlata. D acu i d-yewwin s axxam-iw? Usan-d akken ad k-ẓren. Slan tuḍneḍ, usan-d ar ɣur-k. Qaddem-iten, ur ttaǧǧa ad kecmen. D lɛib, usan-d ad k-ẓren, glan-d ula s terzeft ad ten-qeddmeɣ. Nniɣ-am qaddem-iten. Nutni ma tebɣiḍ qeddem-iten, ma d tarzeft ala. Muqel, eǧǧ-iten ad kecmen, ad neṭṭef tarzeft-nsen, qeddem-iten imir ɣef yiman-ik. Wellah. Wellah. A Lunǧa! Wa Lunǧa! Iyya-d, azzel! D acu? Iyya-d ad testeṛḥbeḍ s inebgawen. Inebgawen? D acu-t? A Ǧeḥḥa. D acu-t wagi? Wagi d ssuq i kem-id-iwwḍen. Ɣur-i? A yemma. D acu tt-yuɣen tmeṭṭut-ik a Ǧeḥḥa? Mi tefreḥ tfettax. Rǧu ad tt-id-ssakiɣ, umbeɛd ad nessekcem lxeḍra-ya. Lunǧa, Lunǧa, a Lunǧa, a tacrikt n leɛmer. Tagi d ccedda ad tɛeddi. Ilaq ad tṣebreḍ a gma Lḥewwas, ṣber. Uḥellu, yettas-d sɣur Rebbi. Yeskaddeb fell-ak win ak-yinin ṭṭbib ad k-yesseḥlu. Nekk, mačči d zzux ara k-zuxxeɣ. Yuḍen-iyi lmal-iw, yusa-d ssi ṭṭbib. Acu ara yi-d-yini? Ɣiwel zlu-ten, serɣ-iten. Yebɣa ad ɣ-yesfunnek kullec. Ini-as ad yessusem. Ad iruḥ ad ikellex anda akken ur t-ssinen ara. Ɛeddan sin wussan, uɣalen ar akken llan. Teẓriḍ lmal a Si Lḥewwas, akken kan ara d-tqerreb lɛid tameqqrant, ttaṭṭaf-iten lxelɛa. Ttali-ten tawla s aqerru. Nniɣ-t-id d awal kan. Ɛla ḥsab lehdur-ik, nekkini am lmal, ugadeɣ timezla. Ur teɣliḍeḍ ara deg imeslayen-agi-inek. Aql-i am lmal-agi, teṭṭef-iyi tawla. Awer tt-iqedder Rebbi, ccafuɛa, ccafuɛa, yak teẓriḍ, ttaǧer-nneɣ d imnecraḥ, u iḥemmel ad iqeṣṣer. Zeɛma d ṣṣeḥ? Neqsed-ik-id ass-agi ay aḥbib, a gma Lḥewwas, akken ad k-nennaɣ, u ad k-nini d lɛib fell-ak. Ayɣer? D acu xedmeɣ? Amek? Tesɛiḍ akal am winna ay ack-it, teǧǧiḍ-t ibur, terniḍ tselmeḍ deg-s. Akal a Lḥewwas, d rrezq. Illa deg wawal, lɛebd iselmen deg wakal-is, d ddnub i yiri-s. Tesliḍ? Tesliḍ ay amjaḥ, kra imeslayen? Nenna-yas wagi d gma-tneɣ. Yeḥwaǧ-aɣ. Ilaq ad t-nɛiwen. Ad nexdem akal-agi lwaḥid, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. U ma yella tebɣiḍ ad tethenniḍ si leɛtab, tirza d umeṣruf, zzenz. Ur sseɛyut ara iman-nwen. Lameɛna ayɣer? Akal-nni mačči i lbiɛ. Ad yeqqim akken yella, ad t-id-afen ineggura. D lexṣara, d lexṣara, d lexṣara. Ur k-ḥsibeɣ ara akka a Lḥewwas. D leḥram ad testehziḍ deg wakal-ik. Rebbi sebḥanu yefka-d akal i medden akken ad t-zerɛen, wa t-ẓẓun, wa ad ɛicen yes. Keččini teǧǧiḍ-t akken. Asefsed d leḥram. D leḥram a Lḥewwas, d leḥram. Ad tessusmeḍ neɣ tura ad k-qemḍeɣ nnefs s tumta-nni. Muqel, tebɣiḍ d lekra, ad t-nekru. Tebɣiḍ d lbiɛ, ad t-naɣ. Nniɣ-awen-id yiwen wawal kan. Ur znuzuyeɣ, ur ssekruyeɣ. Tesliḍ? Tesliḍ i mmi-k tawenza n lkeḥs? Mi iwala qrib ad ɛeddin lqecc-is, yebɣa ad yi-d-iǧǧ ad ṛwuɣ ccer. Aqbel a Lḥewwas, xzu cciṭan deg leɛnaya-k, aqbel in-asen ih. Xerṣum ad kemmleɣ ussan-iw di lɛezz. Teɛǧeb-ik liḥala-agi? Ah? Ad tettidireḍ di lḥif u kečč s rrezq-ik. Teǧǧiḍ tamɣart-ik d warraw-ik ttuḥermen. Tamɣart-ik d tameṭṭut n lɛali. Tuklal lxir. Tesliḍ? Ifka-yak wul-ik ad tt-teǧǧeḍ ad tḥedder timeɣriwin d leḥruk s tmengucin uḥelyiw. Teẓriḍ yewwi-d fell-ak a Lḥewwas ad s-tgeḍ ttawil, i wakken ur tettuɣal ara d taḍsa gar tlawin. Wargaz ur nettaɣ ara i tmeṭṭut-is ddheb, ha? Ad yuɣal gar wallen-is akkat, d aṭuṭaḥ. Ha-ten ad yergazen n ṣṣeḥ. Mačči am nekk zzher-iw ad tɣileḍ yesnejla-t uqjun aquḍiḍ. Wali kečč, nniɣ-ak susem axir-ak. Ad d-ternuḍ awal ad k-xenqeɣ, wa d-iddu ṛṛuḥ-ik gar ifassen-iw. Tesliḍ? Win yettaggaden ɣelluy, mačči ad yerkeb. Qqen allen-ik, gerrec tuɣmas-ik, tiniḍ-d ih. Ayen ara nexdem i lfayda-k, i lfayda n taddart irkul. Wa amezwaru ara yestenfɛen d kečč. Ad ken-weɛdeɣ. I sya ar tlata wussan, ad wen-in-rreɣ s lǧawab. Ǧǧet-iyi ad cewreɣ tamɣart d leḥbab, ṛṛay aseɛdi ad t-id-yefk Ṛebbi. Akken i k-yehwa. Ihi akka, nekkni ad nruḥ, neǧǧa-k di lehna. Ad ak-d-yefk Ṛebbi ccfa, yakk d tezmert, d lehna. Ma yella kra teḥwaǧeḍ, ini-aɣ-d, ur ttsetḥi ara. Aql-aɣ ad nɛeddi. A tamɣart, mel-asen tawwurt, tsawleḍ-as i lǧar-nneɣ. Anwa? Winna n zgelli. Ɛeddit! Axen a lalla wigi, axen. Ṭṭef-iten, ṭṭef-iten, ah! Tagi sɣur-i. Lḥewwas d gma-tneɣ, u kemm d weltma-tneɣ. Am nernu ugar n waya. Ma tɛawneḍ-aɣ, tesserḍbeḍ-t-id. Axen, taxatemt-agi, ad ternu f ufus-im. A wen-ibarek Ṛebbi, a wen-ibarek Ṛebbi a syadi. D ayen i tettnadim i ttnadiɣ. Ṛṛay aseɛdi ad t-id-ifk Ṛebbi. Ad t-id-ifk Ṛebbi, ncallah. Ruḥ di lehna. Ǧǧiɣ-am lehna. Taxatemt-agi ad tt-jemɛeɣ, ad tt-afeɣ. Yak ddhubat i cceddat. Lḥemdullah. Ečč a Ṭaher, ad k-iḥaseb, ečč. Lḥemdullah, ad k-ibarek Ṛebbi a Ǧeḥḥa. Lxir-agi tettalaseḍ deg-s ula d kečč a Si Ṭaher, tettalaseḍ deg-s. Merḥba yes-m, kcem, kcem a taɛzizt, kcem. A Lunǧa weltma, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Axaṭer ḥareɣ. Eh? Ẓriɣ d sin imuḍan i ǧǧiɣ deg uxxam. Usiɣ-d kan ad ẓreɣ ma yelḥeq-d urgaz-im neɣ ma... D acu kem-yuɣen a taɛzizt, ayen yemḥejwar wudem-im? Ha? A Lunǧa, ɛni tesɛiḍ lḥerk ur nesli? Ur sɛiɣ ara lḥerk a taɛzizt. Ad tettwaliḍ ciṭuḥ n lfakya akked ciṭuḥ n lxeḍra i d-yewwi Ǧeḥḥa. Netta iqeṭṭu-d di lǧemɛa ɣer lǧemɛa. Annect-agi yarkul? I yiwet n ddurt kan? Ad iqḍu axir ɣef ubrid, mačči kul ass ay yettruḥu s uḍellaɛ ar ssuq. Ma yella kra i kem-ixuṣṣen, ur ttsetḥi ara, atan zdat-m. Amek? Ala, am ibarek Ṛebbi a Lunǧa weltma, am ibarek Ṛebbi. D lxir i kem-id-yewwi. Semmeḥ-iyi. Tettraǧu deg-i tqesbuḍt n weksum ad tt-gezmeɣ. Taqesbuḍt? Taqesbuḍt arkul? Llan iyuzaḍ diɣ, ah, nsen ccwa. Iyuzaḍ? Ad teččem akk annect-agi? Leɛma deg wallen-im. D acu d-tenniḍ? Ini-as i Lḥewwas. Ǧeḥḥa tura kan i d-yewweḍ. Akka ciṭuḥ ad nɛeddi ɣur-s. Yerbeḥ, qqim di lehna a Lunǧa. A Lunǧa taɛzizt. Ini-yi-d, nekk d weltma-m. Tawwurt-im anda-tt, axxam-iw ansi? Tawwurt attan deffir-m. Axxam-im nadi fell-as. Ih, ṣaḥa Rebbi, ṣaḥa. Lunǧa tuɣal s taksum. Anef-as i Lḥewwas, anef-as. Ad awḍeɣ ad msefhameɣ yid-s. A wi d-yusan a tamɣart? D tameṭṭut n Lḥewwas. Atan yuḍen, yeḥwaǧ ad k-iceggeɛ-d ɣur-k. Nekk ad ruḥeɣ ad zwireɣ. Ih, yerbeḥ. Aql-iyi ula d nekk tura ad n-aseɣ a Si Ṭaher. A Ǧeḥḥa, ini-yi-d. Ameddakel-agi-inek ad yans? Ad yens netta s sselɛa-s. Ihi ad ddmeɣ ayen ara d-ssewweɣ imensi. Ddem-d ayen i tebɣiḍ. Ad ixelleṣ imensi-s d lembat-is. Wi ẓran amek i tettiliḍ a Taseɛdit. A tamɣart, sɛu leɛqel. Nekkini d leɛqel ur nettemyagar ara. La leɛqel, la lmaqul. Tfehmeḍ? Asel-d. Azekka tafejrit, ad tceggɛeḍ igerdan i tlata. Ad yi-d-ččaren iḍellaɛen d iqecwalen s lxeḍra d lfakya mkul ṣṣifa, tesliḍ? Yerna mi ara d-uɣalen, ad yi-d-suɣen s lebɛid. Akken lǧiran akk d medden ad d-slen. Wellah? Ih, wellah. Deg wacu akka yifent lxalat nniḍen? Teẓriḍ neɣ ala? Ad tessusmeḍ neɣ tura akken awḍen ifassen-iw ad k-xenqeɣ. Wagi iban d Ǧeḥḥa. Ahat d ttejjar-nni d-yuɣalen. Wellah? Wellah. Kker, ɣiwel, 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 kker sya, ɣiwel. Kker, kker. Wa Lḥewwas! Nniɣ-am-d d Ǧeḥḥa. Iyya, uɣal-d, iyya. Iyya. Ini-as ad d-ikcem, ini-as ad d-ikcem. Kcem-d a Ǧeḥḥa, kečč mačči d aberrani, kcem-d. Mselxir fell-awen ay at uxxam. Amek telliḍ a ɛemmi, labas? Labas a ɛemmi, aql-aɣ. Mazal lbaraka, mazal lbaraka, ncallah. Amek a Lḥewwas? Dɣa s tidet-ik tuḍneḍ? Aya berka-tt lebcic, nekk i k-zekker tixra iceṭṭiḍen. Ur yi-d-sseḍsay ara a Ǧeḥḥa, ur zmireɣ ara ad d-ḍseɣ. Qqim, qqim, aẓ-d. Uḥwaǧeɣ-k deg yiwet n temsalt. Aw tɛeddi. Ini-d a Lḥewwas. Hḍer, aql-i da. Aha. Wellah. Kulci mebruk a Ǧeḥḥa. Xas ulamma taḥkayt-agi ma... S tin lqanun, lkaɣeḍ-agi iṣeḥḥa. Ih, iban iṣeḥḥa. I iṣeḥḥan ala Ṛebbi. Meɛna i d keččini, bu tjaɛal ad yuɣal ilha, win yeṣfan diri-t. Xas thenni a si lqaḍi. Ad d-yefk Ṛebbi lewqam. Talqimt ur nektib, segmi i ak-d-teɣli. Aya, qqim di lehna. Eǧǧ-itt s 200 franc ad tawiḍ. Nniɣ-ak ala, ma tebɣiḍ ad tt-tawiḍ s 25, awi-tt, ma ulac sers-itt ar umkan-is. Eǧǧ-itt s 22 ad tawiḍ. Ɛiwen-iyi di leɛnaya-m, ẓriɣ ur sɛiɣ ara. Nniɣ-ak ma tebɣiḍ ad tt-tawiḍ s 25, awi-tt, ma ulac sers-itt. Ad tt-tawiḍ kan a tameṭṭut, fiḥel isuɣan. Isuɣan? Ṣafi la ttsuɣuɣ. Rǧu tura ad k-sekneɣ isuɣan n ṣṣeḥ. Ẓriɣ ad ternuḍ dagi dqiqa ad k-feddxeɣ aqerruy-ik. Ala kečč kan daɣen i ixuṣṣen. Tagi telha. Ruḥ a Lḥewwas. Ay Ṛebbi ur terbiḥeḍ ur d-icriq yiṭij fell-ak ncallah. Akka. Ay a gma, lhemm-nni ikreh-it wul-iw. Nekk Ǧeḥḥa mi ara t-waliɣ, ad s-tiniḍ walaɣ aḥuli n At Rhuna. Ur ttqerrib aqjun, ur k-ittkerric. Ad t-nettu, ad ɣ-yettu. Labeɛda kan ussan-agi-ni. Anwa wagi ara ken-yettun? Lhemm, lhemm ay aḥbib, lhemm. Yebɣa ad d-yini lhemm-nni n Ǧeḥḥa. Teẓram ay arbaɛ, zemmem qemmem. Alamma tekfa temsalt-a, ttarrat ddehn-nwen. Ass taṭṭucin-is, iḍ s tmeẓẓuɣin-is. Keččini, issin lmim ad tselkeḍ. Qqar kan wellah ma ẓriɣ, ma nnan-iyi-d, ma sliɣ, ma walaɣ. Yah, terriḍ-iyi d ungif ulac akk d acu ssneɣ. Ala, d awal kan i t-id-yewwin. Inḍer-ik, maɛlic ad nemyenḍer wa nemweṣṣi wway gar-aneɣ, akka? Ruḥ, ruḥ, atan tselkeḍ. Teẓram? Ɣurwat ad tettum. Ilaq ad d-nheggit idrimen, akken azekka ad nruḥ ar... Susa, acu k-yuɣen? Ɛni tettuḍ lmim? Lmim? Ih, lmim, mačči d kečč i yi-d-yennan issin lmim ad tselkeḍ. Am tɣeṭṭen. Mɛ, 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 mɛ. وعليكم السلام. عسلامة، عسلامة. Ṣaḥ a Ḥmed. Ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. D ayaki kan i tesɛiḍ igulman? I kečč d acu teḥwaǧeḍ? Ḥwaǧeɣ aglim n uzger. Ad yili yeǧhed, d akemliw, ur iseɛɛu ula d tiflit, ur d-inqis deg-s ula d ijifer. Yella yiwen, d wagi d aneggaru. Wali s wallen-ik, acḥal telha lxedma-yagi. Akken yuɣal akka, iɛedda ɣef ifassen, ẓewren. Allah, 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 Allah. Acḥal-it? 12 idinaren. D aglim ara aɣeɣ neɣ d azger? Sɛed-iyi ciṭ ad t-awiɣ. Ay awi-t s 10. D ssuma taneggarut. Sselɛa d lɛali-tt. Yelha i kullec. Ad txedmeḍ yis taylawt ma tebɣiḍ. Ula d nekk i wayen umi ara t-awiɣ. D taylawt swaswa ara xedmeɣ yis. Axel. Ih akka. Ṣaḥit. Ar ass nniḍen ncallah. Di laman. Aser. D acu yuɣ fell-ak Ǧeḥḥa? D aglim n uzger. D aglim n uzger? Ur k-d-yenni ara d acu ara yexdem yis? Yenna-yi-d. D acu k-d-yenna? Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ iwumi-yas? Ih, ini-yi-d. Yebɣa ad t-yexdem d taylawt. Taylawt? Tagi d tikkelt tamezwarut ara sleɣ xeddmen taylawt s uglim n uzger. Tagi d taqnuẓt, ilaq ad tt-id-afeɣ. A Lḥewwas, tehwa-yak-d lmakla ad tt-teččeḍ. Ihi dayen teḥliḍ? Lḥemdullah. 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 Akka kan i zemreɣ ad qableɣ tlata igudaren ara d-yasen. Ala a Lḥewwas. Wellah ar widak ar d irgazen d wawal. Muqel a Lḥewwas. Ad taɣeḍ awal-iw. Zzenz-asen ad tethenniḍ. Zzenz kullec s sswaqam, s tmizar, s iɛerrumen. Ad nruḥ ad nezdeɣ di temdint tameqqrant, wa nethenna a Lḥewwas. D acu tenniḍ? Wellah? I wellah. Ass nniḍen ad nqeṣṣer ɣef temsalt-a. Sel-iyi-d akken ilaq, u tfehmeḍ-iyi-d akken ilaq. Di leɛnaya n baba-m, di leɛnaya n baba-m, di leɛnaya n baba-m. Mebla leɛyaḍ. Akal serseɣ-t-id ɣef... Serseḍ-t-id fell-i? D acu ara xedmeɣ yis? Nekk ur kerrzeɣ, ur zerrɛeɣ, ur meggreɣ, ur serwateɣ. Ara k-qqareɣ a Lḥewwas, zzenz-it. Ur tfehhmeḍ ara? Ih, ih. Aql-i serseɣ-t-id ɣef Ǧeḥḥa akken... A ssix-iw! Serseḍ-t ɣef Ǧeḥḥa? Ay, a tiyita d-yersen, amek i mu yexla uxxam-iw! Serseḍ-t ɣef urgaz aberrani wala tameṭṭut-ik d warraw-ik? Ḍilet-d fell-i, ay at leɛraḍ! Ay at leɛraḍ, atan Lḥewwas yemxel! S leɛqel tura, ad m-d-sfehmeɣ, s leɛqel! Ur d-iqqim ara umsefham yid-k, tesliḍ? Wellah ar sserɣeɣ axxam, wa ad nɣeɣ iman-iw. Ala. Ad zwireɣ deg-wen, ad bduɣ deg-k, syin d baba-k, d igerdan. Wa d... Eǧǧ-iyi, eǧǧ-iyi ad kfuɣ awal. Tagini d taxazabit kan. Serseɣ-t-id ɣef Ǧeḥḥa s ccerṭ, s yiwen n ccerṭ ur t-iẓer ula d yiwen. Ala nekk akked Ǧeḥḥa, d aya. Umbeɛd ad m-d-sfehmeɣ. Ma d kemmini tura, ad tessusmeḍ wa ad teṭṭfeḍ aqemmuc-im, neɣ ad wteɣ jeddi-m, ad kem-xebḍeɣ. Dayen. Dayen ad susmeɣ a Lḥewwas. D keččini i d argaz. Awal d awal-ik. Ad susmeɣ. Wellah. Ɣur-wat ay arbaɛ. Akken kan ara naweḍ, ad s-d-thedrem u ad s-d-tinim d acu ara nexdem deg wakal-is. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ d acu ara nexdem deg wakal-nneɣ? I sin lmim ad tselkeḍ. Ma, ma, ma. Mi newweḍ kan, seknet-as-d tiyemmusin. Anda llant dɣa? Ih, atenta-d ɣur-s, ikmes-itent. 30,000 dinar. Ad ččenčunen am nnaqus. Yerna ẓriɣ, akken kan ad ten-iwali, ad istenyi s 10 ifassen. Aya, aya, init-d, init-d. Amin, amin, amin. Amin, ncallah. Rebbi iqeɛɛed ṛṛay-is. Amin. Rebbi itebbet leɛqel-is. Amin. Rebbi isishel lumuṛ-nneɣ. Amin. Amin, Rebbi lɛalamin. Yalla, hedda, hedda. Ih. Azzel, ruḥ sṭebṭeb, rǧu, ḥbes. Meɛna lahu lahu kan, ah? A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. A Laṭif, a Laṭif, semḥeɣ. Semḥeɣ a Ǧeḥḥa, semḥeɣ, neɛreq, neɛreq. D aɛraq kan i neɛreq i tewwurt, d aɛraq i neɛreq. D aya. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Ayɣer d-uɣaleɣ? D acu n Ǧeḥḥa-agi, d acu n tserwat i ur nessin ara axxam n Lḥewwas, neɣ amek? Tebɣiḍ ad tedrucem, neɣ d win i d axxam n Lḥewwas, uɣal. Nniɣ-ak uɣal, ruḥ, ruḥ, ɣiwel, ruḥ. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. D acu? Wagi, d axxam-ik? Ala. Ihi, uxxam-ik a Ǧeḥḥa, anda yella? Axxam-iw nekk atan deffir-k. Deffir-i? I wagi? Wi t-ilan? Wagi d axxam n Lḥewwas. Ah, d axxam n Lḥewwas. D axxam n Lḥewwas. Wagi d axxam n Lḥewwas. Aha, rǧu, serreḥ-iyi. Aya, tixer akka ɣef tewwurt. Ayaw ay arbaɛ. Ay! Abab, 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 abab. Ifassen-is d ssem, ya Rebbi, d buɛas. Kecmet-d, qqimet, atni d imukan. I ujerrad-agi? D acu ara yexdem ɛni da? Wi s-iceggɛen? Ad ijerred amsewwaq ara yilin gar-aneɣ, ma yebɣa Rebbi. Yelha, leḥlu. Ahaw, besmellah, ad nebdu. Ad nsellek akkin, ad nekker ad nruḥ. Dqiqa, dqiqa. A Ǧeḥḥa! A Ǧeḥḥa! Kecm-d, kecm-d! Ma yella ulac-it, atan ur nettemsewwaq ara. Wellah? Besmellah, tura ad nebdut. Awal ar ɣur-wen, kenwi ad izwiren. Nekni nebɣa ad naɣ akal n gma-tneɣ Lḥewwas. Wa t-necrek di tlata. Ma yebɣa tura ad yawi idrimen-is, ad s-nefk 30000 dinar. Tiyemmusin, ad tit da. S ttawil. D acu tebɣam ar Si Lḥewwas? D acu ara wen-yessenz? D akal-is. D acu n wakal? N Lḥewwas. Lḥewwas ur yesɛi ara akal. Amek? Akal-is yersa ɣef Si Ǧeḥḥa. Ha-t-a leɛqed. Ɣef Ǧeḥḥa? Akkagi tella yerbeɛ. Ma temsefham yid-s, Allah ibarek. Ma yella ur temsefhamem ara, ad d-yas wass deg ara temsefhamem. Acḥal tebɣiḍ a Si Ǧeḥḥa? Ayen akken i tgemnem ad tmuddem i Lḥewwas, ad qebleɣ nekk. Yeɛni, ad tzenzeḍ? Ih, ad zenzeɣ. Acu ara xedmeɣ yes, ha? I wakal-agi? Tuɣeḍ-t? Neɣ wekklen-k-id fell-as? Argaz-agi ur ifehhem ara. Nniɣ-awen-d u sfehmeɣ-awen-d akal-agi d lbiɛ i yenza. Ha-t-ah leɛqed. D tidet, nekk akal-agi ad t-zenzeɣ. Umeɛna sɛiɣ yiwen n ccerṭ d atiṭuḥ. Aql-aɣ neqbel uqbel ad t-id-tiniḍ. Ttaǧer-nneɣ yuɣal d aqewqaw. Muqlet, akal-agi ɣur-i tlata wussan aya deg mi t-kesbeɣ. Awufan ay tqeblem yiwet lḥaǧa. Acu lḥaǧa? Ini-d, ini-d. Ara k-in-sellen. Ay d-teǧǧem amur seg-s. Lqis n weglim n uzgar. Akken ass azekka ad d-smektiɣ xersum asmi yella d ayla-w. Aql-aɣ neqbel. Aru ay ajerrad, aru. A Lḥewwas, ḥseb idrimen-ik. Mebruk fell-aɣ merra, a? A ttejjar! A ttejjar! A ttejjar! A ttejjar, dayen qenzeɣ-tt, ur fhimeɣ deg-s abruy. Acu k-yuɣen? D acu yellan? Acu yeḍran? Iḍelli, iḍelli, iḍelli deg mi nemsefham. Ih. Ruḥeɣ serseɣ aglim-nni ɣef wakal. Akken nemsefham. Ih. Uɣaleɣ-d. Yuɣ lḥal semreɣ-t mliḥ. Ass-a mačči akken t-ǧǧiɣ i t-id-ufiɣ. Iyyaw, iyyaw ad twalim s wallen-nwen. Iyyaw, iyyaw. Yallah, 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 yallah. Walit, walit a ssyadi, walit. Walit s wallen-nwen. Iyyaw, iyyaw, iyyaw ad twalim. Iyyaw, iyyaw ad twalim, iyyaw. Ha, walit, walit. D acu-t uxeṣṣar-a? D acu-t uxeṣṣar-a? Aglim-nni yebḍa iman-is d tiɣuḍin d tibugas. Ibburket, innejbad, issemḥalleq akk i wakal-nni. Alallu, d acu yebɣa ad d-yini waya? D acu yebɣa ad d-yini? Am akken nemsefham, akal akk i d-iḥar uglim-agi, ittusemma d ayla-w. Ass-a, akal-agi akk d ayla-w. U nekk ass-a ad k-zluɣ, wa ad sweɣ idammen-ik. S leɛqel, arǧu. Alallu, ɣur-wat, llan inigan da. Ha-ten-id. Ihi tura mi tebɣiḍ akka, ad nessiweḍ tamsalt ɣer lqaḍi. Uksaneɣ ara. Yallah, lḥut ad nemzukar ar tukiha n lqaḍi. Susmet! Susmet ay arbaɛ! Susmet! Susmet! Imukan-nwen! Aw! Aw! Gar wayen d-yenna Ǧeḥḥa d wayen tessutrem yella lferq. Lferq yella iban, sebḥan Llah! Neẓra-k d aḥeqqi a sidi lqaḍi, u tixazabiyin am tigi ur tettɛemmideḍ ara. U nekk d acu bɣiɣ a sidi lqaḍi? Amakar-agi ad yettuɛaqeb akken ad t-ttawin medden d imi. Ad zdat medden, akka dayen ad yecɛef. S leɛqel, s leɛqel. Nniɣ-awen lferq-agi ata yettwaru dagi, yerna testenyam akk fell-as. Leḥkem-iw ihi akal-agi d ayla n... Nekkini wellah ma ɛeddaɣ awal-ik a sidi lqaḍi. Ttbut ata zdat-k. Akken i d-tenniḍ, nekk qebleɣ. Akal-agi, s tin n lqanun, d ayla n Ǧeḥḥa. N Ǧeḥḥa? Ax n Ǧeḥḥa. U kunwi, tikkelt nniḍen uqbel ad testenyim ɣef ccerṭ, xas mecṭuḥ, xemmemet-as aṭas, aṭas. Ay, lejmaɛ d ayen yefra. Ṭṭfet-iyi-d. Feclent tgecrar-iw. Ala yettezzi leɛqel-iw. Teẓram tura ad ɣliɣ. Ay d-yettali, ay d-yettali lɣeṭṭ. Ccafuɛa, ccafuɛa. Ɣur-k ay amdan, ṭṭmeɛ lakked ṭṭaɛun, akken kan i ddukkulen.